Irio emañ pell eus Breizh e Dordogne. Ha kalz traoù zo da ober amañ, gweladenniñ keriadennoù brav, mandaouelout ur c'hastel, klask an orkide, hag echuiñ a reomp gant ur vunutenn sevenadurel war zigarez ur moudra, pe ar kontrol. Krogomta gant marc'heriadenn mui an karet, Montferrand du Périgord. Met a raok kregi gant ar valeadenn, ne ket fall mont ar preti a drebi un draig skañv evit kaout energiez. Bremañ e c'hellom mont war droat, pe gant an daojaou. Deomp dezhi. A ben ar fin ne ket fall bale un tammig. Sikour a raio da zevi ar galoriennoù. Red eo ober strivioù a pignat evit mont betek kreiz ar geriadenn me vestra. Ha setu ni war ar blasenn? Ha petra zo e kichen ar c'hoc'hu? Un iliz? Ha gouzout a rit bremañ, neus ket tud a dremen ebio un iliz hep gweladenniñ an eil. Berr e vo ar wechmañ, mentou. Un dra dibar zo an iliz-mañ. Ur rol eus ar zoudardenn marv evit ar vro zo e barz. Evel e kalz a ilizioù all. Met unan all zo evit ar zoudardenn hag a oa distroet beo eus ar brezel. Kendalc'hom gant ar valeadenn. Ha kendalc'hom da bignat. Brav eo ar geriadenn, n'eo ket ta? Amañ e c'hellfem kredi emaomp en Italia. Hag un tamm peller eus ar geriadenn emañ an iliz kozh, savet a-raok an daouzekvet kantvet. Un hanter an eier o bet distrujet en naontekvet kantvet, siwaz, setu perak ne chom nemet an tour hag un tamm bihan eus an neo. Tollom ur sell e barz. Talvezout a ra ar boan, rak freskennoù zo. Lot ken kozh hag an iliz. Ha petra zo everk er veret. Da genta ur bez a blij din kalz rak bep ploaz e kresk orkide gwez warnañ. Setu ur bez gant un anv italianek, deuet e oa bet kalz tud eus Italia evit labourat goude ar c'henta brezal bet. Me mestra gant ar vretonet, met neus ket an eo amañ. An istor a bremañ, setu bez Philippe Verdon skrapet a lazet gant an islamisted e Mali e daouvil unnek. Hag evit echuiñ gant un dra skanfor, bez Charles le Normand, anti-savour en doa savet an iliz Saint-Charles hag an iliz Veur e Monaco. Souezus, n'eo ket ta? Ur geriadenn vrudetoc'h bremañ Montpazier. Alies e vez leun a douristed gant ar brav meo, met evit ur wech neus ket kalz a dud. Ur geriadenn krouet en trizekvet kantvet eo ur bastid evit bezañ rezis. Petra eo ur bastid, pe ur vastiden e brezonek. Ur vastiden zo eus ur ker, krouet er grenamzer tro-dro d'ur blasenn gwaslet da c'henwerzh, evit diorenn a ran vro. Alies e vez e gronet ar blasenn se gant tiez gant gwaregoù hag amañ e chom kalz an eo. Daou dra all e c'hellom menegi, en ur vastiden n'emañ ket an iliz e krez ar geriadenn. Hag ar strejoù en em groaz a skouer, pezh a zesteign e oant bet krouet diwar nitra. Non eus ket gweladennet iliz Montpazier, met unan all zo amañ, divent, a savet tro-dro ar boaz mil, iliz Saint-Avid Seigneur. Braz kenañ e oa e balamour d'ur birgirindet ha d'ar elegoù Saint-Avid, hag a oa miret enni e penkenta. Hermez e chom dizmantro ar c'hloast. Savadurioù brav, ha meuzioù lipous evit ar weladennerien deuet an naon deo. Ha setu Castelbiron, unan eus ar e vrasa e Rannvro, savet tro-dro ar bloaz mil, hag evel just eo ebet braset ha treuz furmet a-hed ar c'hanvedoù. Setu perak e c'heller gwelout bremañ stiloù dizinvel e loudennoù ar savadur. Ur blijadur eo kantren er pezioù.
Mon eus ar gegin, da unan eus ar salioù, pe da unan all. Faltazia penaos e oa ar vuez gwechal, a gwechal goz. Dizoleiz kritelloù ar filmouniverus troet amañ, mont war unan eus ar savennoù, pe unan all. Pegen brav eo ar bet gwelet a uhel. Ha goude ar c'hastel, ne ket fall gweladenniñ ar geriadenn. Brav kenañ eo ivez. Ur loastral, met a ratre ar wechmañ hini kadouin, renevezet nepel zo, choaz an eus. Gelout a reomp balet tranquillik tro da liorzh karez, a tañva sioulder al lec'h, pe, entrepaz, lenn an delwennoù evel ul levr men. Bez a kofeset gant ur mannar, a douelout istorioù eus ar bib, a bezañ eveset gant tud kevrinus. An avezet eo kadouin ivez evit e liñsel. A liñsel sakr hag a oa bet a zeulet gant ar bererinet betek ma komprenas un istorour e 1930 war a tregont e oa frazennoù skrivet en arabek warni. En o zouez frazennoù eus ar c'horan. Ne oa ket ar gwir liñsel sakr. Echu eo gant ar bererindet neuze. Allez, ur banne chistr a prest an davant war ar mez. De sachet gant ur ger an avezet mat, pe dreistol gant an orkid e gwez, a stangin er vro. Allez, ur venut un didrous evit ar sellout an eo. Eru e poent ar venutenn sevenadurel. Petra e oa liam etre Dordogne hag ar brezhoneg. Ar ger Dordogne, an o ur ster, a zeu eus daour keltiek hag a dalvez dour a erek. Da lavaroude e pen kentañ an an dout Dordogne e c'hellom ad kavout ar ger brezhoneg dour. Hag evit echuiñ, penaos diskouez an dour gant an daouarn. Klasket meus met chomet an bout a ben ar fin. War a seblant neus ket a jestr evit diskouez an dour, an dornvez. Met jestroù zo evit diskouez traoù liammet ouz an dour. Da skouer ar mor, ar gwagennoù, an eon zo ken, ur gibel, gore an dour, ur ster, an dour oret, hag ar glav evel just. Setu, echu eo ar valeadenn, emichans e deus roet deoc'h an da weladenniñ Dordogne, neuze ken ur vechal evit ur moudra all, pe moudra wal zo ken. Ken a vo.